Iindaba zethu emini nje uhlatywa ngemibuzo uSergeant Mosiyo lelinye lamapolisa afika kuqala kwindawo yeXhwayelo ngosuku lokugetywa ngokwasenzo Meyiwa ngo-2014. We're going to share with you how we are retaining these units back into service. And largely here I'm talking on those units that have gone out as a result of trips. Umphathiswa wezombane uGqr Khosiyetsho Ramakgopa uthi useza kuqhuba u-stage 6 kacimicimi njengokuba kusalungiswa izikhululo zamandla. Kwezemidlalo kunyanzeleke enze utshintsho lwabadlali abasixhenxe kwiqela eliza kuqhubisana neNamibia neDRC kwimidlalo emibini yokucweya ukuqala ngempelaveki umqeqeshi waBafana Bafana. Iinkosi mazole isicaka sithambile sithi nxatshoke nakunibabukeli bethu kwijelo i-GTT masikawuleswa rhuqa. Uhlatywa ngemibuzo uSergeant Mosiyo lelinye lamapolisa afika kuqala kwindawo yeXhwayelo ngosuku lokugetywa ngokwasenzo Meyiwa kwikhaya lakwaKhumalo eFosloras ngo-2014. Igqwetha lommangalelwa wesine uadvocate Zithulele Nxumalo limbuze ngeefoto awaye akaziquka kuluhlu lweefoto azithathayo ezikumqulu wobungqina. Uadvocate Zithulele Nxumalo ubuze elingqina lenkundla uThabo Mosiya malunga nefoto azithathayo kwindawo yeXhwayelo. uMosiya uxelele inkundla ukuba nangona wafaka ifoto ezisibhozo kuphela kumqulu wakhe wabungqina, ezinye ifoto zazingabonakali kakuhle kwaye akasibona isidingo sazo. Warrant officer, why you did not include the two photos, that is the previous one and that photo, in the photo album exhibit C? Akena lebaka hobane ka ha ke arrange photo album ya ke nka di nepetse ke bona hore di loketse photo album ya the quality ya tsona ha di right then ha se some photo files ke se befa ke as a general conditions of the crime scene. I do not have a reason. I do not have any reason in particular. The photographs are arranged in accordance with my crime scene. If I see that perhaps it does not really have a good quality as well, it's a photograph that I am going to put aside. uMosiya ubuzwe ngesona sizathu sokuba angaquki ifoto ezimbini nezibonisa i-cellphone ephantsi kwanokuba kwenzeka ntoni kulo cellphone. What happened to the cell phone that is appearing there in that photo? We know it's an anchor cell phone in the kind of cell. Check, I get to lights alarm. No, I don't know what happened with it. I'm going to alarm again. That the cell phone no air than this is strong. Warrant officer, we were the first officer on the scene. You took photos of the scene, yet we are telling this court that you don't know what happened to that cell phone. You are also responsible for the packaging and sealing of the exhibit on the crime scene. Nalithi zange libone sidingo sokuyithatha i-cellphone xa kanti iyeyomnye wabantu abebengaphakathi kwindlu yakwaKhumalo. Elityala lisaqhuba. Bayiqukumbele ingxoxo zabo namhlanje abatshutshisi kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha ngelithi umfundisi otyhola ngokuxhaphaza abantwana ngokwesondo kunye nokudlwengula uTimothy Omothoso kunye nabanye ababini atyholwa nabo uLusanda Sulane noZukiswa Sitho balixoxa ngokungenamakhwini batyala. Umtshutshisi uJoel Siza umile kwelokuba akukho ndlela umbuso angazisa ngayo ityala elingenabulungisa kumtyholwa kwaye ingxelo ezenziwe ngamanqina zinamandla ngokwaneleyo ukuba ityala liqhubeke. Izolo igqwetha labamangalelwa uPeter Dodaman ligxeke amaqela kaWhatsApp awayeyilwe ligqwetha langaphambili uNceba Ntelwa esithi asetyenziselwa injongo ezimbi. Ndazibusela namhlanje silapha eGqeberha High Court apho uJudge Ukufumana ethe uzonika i-final judgment yakhe kumba kwe-rape accused Pastor Omothoso ne-2 accused yakhe nge-31st ka-October. This morning, advocate ye-state uJoe Caesar ubeke phambili isizathu ukuba why elityala malingachithwa esithi okokuqala u-advocate Ntelwa zange anyanzele amanqina ajike abungqina babo apha enkundleni esithi i-testimony kaJiyani inayo ubungqina obubalulekile
ebalulekileyo bangasenza kweli tyala esithi uGiyani wathi qala xa ethetha neHawks ukuba uMothoso wafaka iminwe yakhe kwi-private party zakhe, kodwa ke xa ifika kuNtelo wayitshintsha esi statement. Uthe ke u-Advocate State Joe Isiza isizathu uba sitshintshe esi statement sakhe is not because waxela uba ngathi nguNtelwa, kodwa because xa umntu efaka umnwe wakhe kwi-private party zomntu according to umthetho that is seen and called ukudlwengulwa. Kodwa oku wayengayazi ke na ke uGiyani ngoba wayemncinci kwaye ke yazi ukuba into ayenziwayo kufakwa nje kumnwe kwi-private party zakhe ngoMothoso. So ke ngoku emva kodibana noNtelo wasitshintsha ngoku esi statement wathi in fact i-rape charge esithi ke uSiza that's the reason why akunothiwa uNtelo wabaxela makatshintshe statement sakhe, kodwa ilungisa i-charge esithi it's not only ukufakwa umnwe kwi-private part but indeed it is also called ukudlwengulwa. Okwesibini wathi la WhatsApp group yaqala nguNtelwa kunotsho ukuba wayesebenzisa la subgroup ukuqinisekisa ukuba amangqina atshintsha ubungqina babo, kodwa la WhatsApp group yayisetyenziswa ukucommunicator kwaNtelwa naye nee-witnesses according to i-travel details zapho bazohlala xa befika apha eGqeberha. But ke there is no proof esuggesta ukuba kula WhatsApp group wayenyanzela amangqina atshintshe ubungqina babo xa befika enkundleni. We're going to wait ke until 31st ka-October apho ke uJudge uMaskomane azobeka isigwebo sakhe kweli tyala kaMothoso and his two co-accused. Kodwa ngoku masibele back to in studio. Umphathi wezombane uGqr Khosiyenzo Ramokgopa uthi isizathu sokuba eli libe kwizinga lika-stage 6 kudanyacimika ukuba kulungiswa izitishi zamandla kwakunye nocimicimi ongacwangciswanga. The stage 6 load shedding that we are experiencing now is largely on the account of first us ramping up planned maintenance and of course the issues of unplanned capacity loss factor. If you see historically what had been the biggest contributor to stage 6 load shedding was two things, was essentially the unplanned capacity loss factor going up and also the peak demand going up. Umphathiswa uqhube ngelithi isebe lakhe liza kuza nendlela zokusombulula le ngxaki. We're going to share with you how we are returning these units back into service. And here I'm talking on those units that have gone out as a result of trips. Mr. Nxumalo and the team will share with you, and also to give you an indication on those units that we have taken out as a result of our planned maintenance, and are we expecting them to come back on stream. uRamokgopa ukwathe akukho ndlela imfutshane yokusombulula le ngxaki kacimicimi wombane. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe uhlatywa ngemibuzo uSergeant Thabo Mosiyo lelinye lamapolisa afika kuqala kwindawo yeXhwayelo ngosuku logetywa ngokwasenzo Meyo kwikhaya lakwaKhumalo Phosphorus ngo-2014. Igqwetha lommangalelwa wesine uAdvocate Zithulele Nxumalo limbuze ngeefoto awayekaziquka kuluhlu lweefoto azithathayo ezikumqulu wobungqina. Isebe lezemfundo eMhlakoloni lisindleka indibano yotitshala entsukumbini eKimberley. Le ntlanganiso ilandela iziphumo zophando ezothusayo zokuba uninzi lwabafundi bebanga igrade 4 abakwazi ukufunda baqonde intsingiselo yoko bakufundayo. Iinjongo zale ntlanganiso kukuxhobisa ititshala ngezakhono zokumelana nabafundi abatsala nzima. Isebe lezemfundo liqala ekuqaleni ukuxhobisa ititshala ngezakhono kwimiba yokufundisa abantwana njengelinge lokuqobisana nengxaki yokungakwazi kwabantwana ukufunda baqonde intsingiselo yoko bakufundayo eMhlakoloni. Abathunywa kule reading Iindaba bayavuma ukuba uMzantsi Afrika ujongene nale ngxaki njengoko uphando lweProgress in International Literacy Study ngenyanga kaMeyi lubonise ukuba umyinge ka-81% wabafundi bebanga lika-grade 4 abakwazi ukufunda. We do a couple of modules that are based on the curriculum, that are based on the things that teachers do on daily basis. But we bring in obviously theory and link it into how does then this looks like into the classroom. Oluphando lubonise ukwehla kwephondo laseMhlakoloni nge-22 points ukusuka kwindawo ye-288 ngo-2021 ukuya ku-320 ngo-2016, nto leyo ixhalabisayo kwabasemagunyeni kwezemfundo kweli phondo.
We want to make sure we give our learners the opportunity so they can improve on their reading skills. Ziitishala ezingaphezulu kuma-200 eMntla-Koloni ezithabatha inxaxheba. If we don't have classroom management, then we won't be able to do the reading. It will be always chaos in class. It will help me to help the kids to read fluently so that they can understand what is reading about. Le ntlanganiso engokufunda iza kugxila nasekukhuthazeni ukufundiswa nokufunda kumabanga asezantsi. Lugqiba iminyaka engama-200 ulwimi lwesiXhosa lashicilelwa. Ulwimi likaMphalo lokuqala kwiilwimi zabantu ukubhalwa phansi. Ukuva banzi ngale mbali ibaluleke kangaka siqhagamshelana ngqo nentloko yebhunga lelwimi kweli kwiphondo laseMpuma Koloni uGqirha Xolisa Tshongolo ngobuthakathaka bale mihla iZoom esebhisho. Nxuba siyakwamkela ezindabeni. Kuthiwa isiXhosa lulwimi lokuqala ukubhalwa phansi kwiilwimi zabantu ngo-1823. Kwenzeka phi oko? Kunjalo msasazi nakubabukeli bakho. Oko kwathi kwenzeka kweli lakwaRharhabe mntwanomhle kwaSomgxada kwiziko elibizwa ngoba yiLovedale Press kulapho kwathi kwaqalwa khona ukushicelelwa kweminye imibhalo yamandulo yesiXhosa njengoba ke yayilulwimi olungabhalwa ilulwimi nje oluthethwayo. Nxuba ingaba liyafana ulwimi olwabhalwa ngo-1823 nakulo nyaka u-2023? Alufani phela, alufani. Kaloku sawukhumbula into yokuba njengoba olulwimi lwalubhalwa ngama-missionary, iimbacu zazibhacele kwelizwe, babelibhala ngohlobo bona abathetha ngalo. Yile nto iyawufika kukho oophumla abangophumla, kuba kubo lalulungile olo hlobo lokubhala. Kwakuthe ke ngoku kwabe befundisiwe ke nabantsundu abantu ukwazi ukubhala, baqala ke ngokulwimi ukulusondeza kwindlela yabo walo yokuthethwa kwalo. Zaguquguquka ke indlela zokubhala ke ngokolwimi. Unangoku ke mntwanomhle zisaguquguquka kubalokele kuba kuvela izinto ezitsha. Kuye kufuneka into yoba nendlela yokubhala nazo ziguqulwe zilungele loo moya loo maxesha. Ukutsho oko ayifani nje kwaphela seyiguquke kakhulu kunangoku xa uthelekisa ngelo xesha. Ingaba kukho into ngesemgqubeni eniyifihlileyo ngokuphathelene nokuqatshelwa kwale mbali? Wemntwanomhle kuba kaloku iilwimi ezi siyakuzazi into yoba zisebandezini, zibandezeleka futhi ke ziko kwazo. Into le ethetha uba kufuneka uba ke masihlale ke ngosivunguza umhlaba lo, uba wona umhlaba uliguba ulokuba zingatyeba zibheke phambili. Sijolise ke msasazi into yokuba ke senze isanqe kakhulu ke ngolwimi isiXhosa kuba ke lulo lokuqala ukubhalwa phantsi. Unangoku ke luphuhlile lukule ndawo lukuyo ngoku. Sijolise into yokuba ke le mibhiyozo nezindaba zifike ebantwini bonke ukwenzela ukwazi uba zibe yimvuselelo. Batsho bakhumbule bakhuthale nangakumbi. Zibhalwe iilwimi zabantsundu neli ke sele kudala labhalwa liqhubele phambili. Abantu bebhala ngendlela ephucukileyo nefanelekileyo ukwenzela ukwazi ilwimi lihlale lisemgangathweni. Ukutsho oko mntwanomhle sijonge phambili kakhulu minintsi imicimbi ehleliweyo nehlala iqhuba ke kakade apho ukuthi kuqwalaselwe wonke imicimbi ke yolwimi isiXhosa kuba ke luxhakaxhaka lutyebile kuneento ezininji. Umzekelo linamagama angasasebenzisekiyo amanye wawo kuthiwa yathuka njalo njalo. Sizama ukuphucula nezo nto ke mntwanomhle sizilungise ukwenzela ukwazi uba ubutyebi bolwimi bungalahleki ngenxa yokuswela ulwazi. Sibambe ngazo zozibini kwenxuba. Lowo nguGqirha Xolisa Tshongolo intloko yebhunga lelwimi kweli kwiphondo laseMpuma Koloni ethetha ngomba weminyaka engama-200 kwashicilelwa ulwimi lwesiXhosa. Koku masithi tsiklatha kumagqabantshintshi ezithe qaqamba kwihlabathi. Umongameli Kim Jong-un wase-North Korea uza kutyelela umongameli Vladimir Putin wase-Russia nalapho beza kungqubanisa intloko ngokunkinkishelana ngezixhobo zokuncedisa iRussia kuqhoqhozwano ne-Ukraine. IKremlin inqinile ukuba iMoscow ifuna ukuqinisa amatyathanga onxibelelwano nePyongyang. Qakatha qelele eSpain. Amatshantliziyo abambe uqhankqalazo eBarcelona ngelokunika inkxaso engagungqiyo kumdlalo wafaka inqaku lempumelelo kwindebe yehlabathi yabasetyhini uJenny Hermoso owancanyiswa ngumongameli wombutho webhola waseSpain uLuis Rubiales kwimincili yokubhiyozela impumelelo. Umbutho webhola elikhulu kwihlabathi iFIFA ngamafuphi
unqumamise uRubiales iminyaka emithathu kwimicimbi yayo ngelixa kusaqhutywa uphando. Kusenjalo, ifolosi yaseBrazil uAntony unqunyanyiswe kwiqela eliza kudlala imidlalo yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi ngo-2026 neBolivia nePeru. Oko kulandela izityholo zesincwaso nokuphatha gadalala ezipapashwe liphephandaba laseBrazil nezikhatywe njengobuvuvu nguAntony. Amapolisa asaphanda. Xa siqwela ingqokoqo, abahlali base-El Alamo eSpain kumazantsi eMadrid bavuswe nguqulo kubhodi wezindlu neemoto emva kwemvula ezidala izikhukhula kwawelela kwalayisemkhulu abantu ababini bengayolelanga. Qonqololo. Kanti ke ngoku njengesiqhelo sinayo intatheli ezobuchwepheshe eliziko uSandile Hlangane ozakukha singamlise kweziphambili kumaqonga onxibelelwano. Mkadi siyakwamkela. Yiphi imiba itrendayo? Abantu abaninzi babalekela kwii-courts zoMzantsi Afrika qho xa benengxaki okanye kukho ingxaki. Enye into eke siyiqapheleyo kukuba ngoku into entsha babalekela kwi-social media ngakumbi kuTwitter ngoba befuna ukuthethelelwa ngabo babaxhasayo. Ngelishwa ke ubukhulu becala uzawufumaniseka ukuba xa bebalekela kwabo babaxhasayo kwi-social media kuTwitter badibana nabo bangabaxhasiyo. Siyibona kumkhwebana ke loo nto leyo. Uchazile kwi-social media ukuba uzawuya ayoripota namhlanje ofisini nanjengoko ke besithi i-suspension yakhe iphelile. Ngelishwa ke athe okanye bamleqa ke abantu abaninzi besithi ebeyofuna ntoni phaya. Bamthethelele ke abantu abamthandayo besithi bekufanelekile ukuthi ayenze le nto. Kwesibini ke inqaku elihamba phambili Helen Suzman Foundation sizawuyazi ke uba ihambile yaye court iyophikisana no-Minister of Home Affairs ukuthi abemi baseZimbabwe bangahambi balishiye laseMzantsi Afrika ngoba ke bezofuna igwiba apha eSouth Africa. Abantu abaninzi ke bayazibuza ukuthi kutheni le nto bade bahambe baye court uyonqanda le nto, bayifumana phi le funding, le mali ingaka uba mabayenze loo nto leyo. Okwesithathu ke nokugqibelela linye inqaku leli belamba phambili lo muntu ongumama okanye umama osesemncinci oye weba esiba amalwele wabantwana. Abantu abaninzi ke baligqekile linqaku kuba ke omnye ke wabazali uye wahamba uthengela lo mama sithi into ebangela bamakebe obesenza ukuba engenayo imali yokuthenga lamanapkin. Abantu abaninzi ke bathi ke yindlela yokukhuthaza ubusela nto leyo ingafunekiyo phela. Yiphi ke mkati video ibukwe kakhulu? Ivideo abantu abasayibukelayo abayisherayo nabayilayikayo yile kaMkhwebane apho ebexelela abantu bakhe abamthandayo ukuthi kwenzeke ntoni, yintoni ebangela uba makanqandwe okanye angavunyelwa ukuthi makangene ofisini yakhe namhlanje. Bayayishera abantu abaninzi ngakumbi abo bayithandayo. Khawubhule kaMathambo, yiphi imiba ingajongwa ngabantu? Lilo kanye eli likaMkhwebane inqaku efuneka silijonge ngoba kule nto bendiyithetha ndisithi abantu abaninzi babalekela ku-social media nasezi-courts. Ikhona ke into ayitshoyo ethi ke uzawubalekela nase-court and okokugqibela ke yile nto umongameli abamgxeka kakhulu ngayo abantu yokokuba kutheni le nto emxhasa umongameli waseZimbabwe. Ngawo amanqaku afuneka bawajonga abantu. Sithi Tshotshubeko Mkadi, inkosi kakhulu. Kwezemidlalo kunyanzeleke enze utshintsho lwabadlali abasixhenxe kwiqela ezaqubisana neNamibia neDemocratic Republic of Congo kwimidlalo emibini yokucweya uqala ngempelaviki umqeqeshi uBafana Bafana. Umdlalo wamvanje uquka kwiqela lesizwe nguPule Modi weKaizer Chiefs engena endaweni kaThemba Zwane weMamelodi Sundowns. Yomibini lemidlalo ngamalungiselelo emidlalo yokuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi ngoNovemba neAFCON ngoJanuwari nyaka ozayo. Ukukafumaneki komdlali ozinze eMelika uBongokuhle Hlongwane noLuke Leroux oseNetherlands kuquka nesibini seMamelodi Sundowns uThemba Zwane noTebo Homukwena kuvulele umnyango abanye abadlali. Mlungisi Mbunjane weTS Galaxy noPule Modi weKaizer Chiefs kuthiwe mabazothatha indawo. These games are preparation for AFCON. These games are preparation for the qualifiers in November, but okay, that can happen. But it's on a bad moment. I don't blame someone by saying that, but that means that you have to change the team
Uxhulumancile kambe ngabadlali abakwazi ukuhlasela anabo kwiqela. Uninzi lweefolosi zakhe zisemandleni kuquka uLyle Foster ozinze Englane nozakhele lipasa ovutha Bewe Bakania. If you compare that with 2 years ago, I have many good strikers for the moment. You name Lepasa, you name Foster, Mailula, but okay, it's a little bit difficult for him now because, it will be difficult for him. So that's true. For the moment, we are a little bit in luxury. Umasipho webafana olisekela lekapteni uSiyanda Xulu naye uthi ukho ubuyile eqeleni. uXulu ona 31 eminyaka uzibandakanye neSuperSport United enhloko kule season. What was my plan? According to my career, I would have just told you otherwise about coming back home. But I think they just came at the right time, and the project that they had for me, it was something that made sense for me at this age and time. So that is why I decided to come back home. Umdlalo oqala neNamibia ungomgqibelo lo neDRC ube ngolwesibini yomibini iza kusindlekwa libala iOrlando eSoweto. Qonqololo siyaguqa siyakhothama ezasemini nje amaqondo emozulu ayalandela makudithi bomnyama kuvela ukukhanya kube chosibele.